Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр! Гзафбуруз хъсандиз чизва хьи, вири чкайра хьиз чи райондани культурадин, образованидин, самоуправлениедин ва маса идараяр, организацияр авайди. Абур вирида чизвай идараяр, организацияр я. Амма лугьун хьи, са бязи идараяр, организацияр мумкин я райондин агьалийриз авайди чир тахьун. Гьабурукай чавай лугьуз жеда хьи, гидрометслужбадин Кьасумхуьрелай станция, яни и гьаваяр гьихьтинбур жедатӀа чирзавай станция я. Гьахьтин станция квазва, кардик ква чи Кьасумхуьрелни. Адан начальник язва Лукьманова Маркизат Арабхановна. Къе чун мугьман хьанва Маркизат Арабхановнадин кабинетдиз, чна гьадахъ галаз адан кӀвалахдин везифайрикай суьгьбет ийида. Чи кӀвалах гила гьавади ам гузвайди чна данныяр Махачкъаладиз, Махачкъаладай гузвайди я аниз, Ростовдиз, гьанин работникри. Гьар пуд сятинлай чна гана кӀанзавайди я и ама погодади ама гьикӀ аватӀа, чаз и компьютердиз акъатзавайди гьа ама и данныяр. Гьана каждый через пуд сятинлай гьаниз передаватьзавайди чна аниз, Махачкъаладиз. А Махачкъаладай передаватьзавайди Ростовдиз гьа данныяр. Чи кӀвалахни суточный кӀвалах я. Гьамиша ам ийизвайди через 3 часа. Дежурствода авай чи вад работник ина. Гьабуруни вичи дуьзвилел кӀвалахзавайди вахт-вахтунда телеграмма гуз, ам ийиз, садрани подводитьни ийизвайди туш. Гьа, адакай погодадикай я чи ама. И ихьтин станцияр чи районда авай хьтин, и республикадин вири районра авани тахьайтӀа гьикӀ я? Чи ам станция относиться жезва Хив райондиз, Кьурагь райондиз, Агъул райондиз, ахпа Магарамкентск райондиз, чи районни включительно. Вад райондиз ам за са станция авайди. Гьабурузни данныяр ина ам ийизвайди, герек хьана ихьтин са ам хьана хьайитӀа. Погода дегиш хьана, гьанра гар акъатна ам хьана хьайитӀа. Чи ана гузвайди я справка аниз. Инал куьне лагьана куь идарада вад касди кӀвалахзава лагьана. Гьабурун везифаяр квекай ибарат я? Гьардаз вичин везифа авайди. Гьабуру вад касди ам ийизвайди, зун гила как начальник я, ахпа чаз ава са агротехник, аграрный кӀвалах ийизвайди гьада, второй категориядин самбар сара кӀвалахнавай кас я гьам, ам Роберт лугьуз Закарьяев. Ахпа ада гьар 10 йикъалай и адан агродин данныярни кхьиз, ам ийизвайди, передаватьзавайди Махачкъаладиз. А Махачкъаладай Ростовдиз ам ийизвайди ахпа. Вичин кӀвалахни чизвай кас я, гьа рекьяй кӀелна авунвайди я, самбар сара ина кӀвалахни ийизвайди я. Добросовестный кас я кӀвалахзавай. Ахпа мад ава муькуь работникар, сад жегьилди я, Лукманов Эмир, гьадани вичи вахт-вахтунда сводка гуз кӀвалахзавайди я. Ахпа ава за са работница Керимова Диляра, гзаф ихьтин ам исполнительный я, лагьай кӀвалахдиз адазни. Заз, короче, гьахьтин работникар вири ихьтин хъсан, гьахьтин исполнительныяр. Куьне лугьузва, телеграммаяр гузва ина Махачкъаладиз. Яни гьа куь телеграммайрин бинедаллаз ина гайи нетижайриз килигна, гьихьтин гьава жедатӀа тайинарда, гар жедани, рагъ жедани, гьабур гьакъикъатдиз кьазвани, гьикӀ дуьз жезвани? Дуьз жезвайди. Гьам чи чӀехидаз гьана килигна, гьадаз чир жезвайди я, гьабуруз ихьтин ам авайди прибор. Килигда заранее гьихьтин гьава жедатӀа, гьабуруз чир жезвайди. Яни гар жеда хьун патал жеда, или хъуьтӀуьз жив къведа ихьтин къалин лагьана, Махачкъаладай иниз хабар гун хъийизва. Ахпа МЧС-ди гузва ихьтин хабардар жезва халкь. Гьабуру чазни хабарзавайди я, МЧС-дизни чир жезвайди, гьабурузни заранее чир жезва, гьава дегиш жедайла, ам жедайла, гьавадин шартӀар гьана ам жезвайди. Ахпа чи чӀехидни гьа чи райондин лигьи я. И Махачкъалада гидрометслужбадин. Гьа начальник, и Дадашева чи Испикви я, чи патав кас я. Абдул лугьуз, самбар сара кӀвалахнавайди я, вичин кӀвалахни хъсан чизвайди я. Хъсан ихьтин инсан. Квез куь гьа руководстводи, куь кӀвалахзавай идарадиз куьмек, фикир, дикъет гун авани хьи, гьикӀ я? Чаз вахт-вахтунда зарплата гузвайди я, государственный адалай чун. Садрани заз гьа задержка затӀ авуна акур туш зарплата. Пис затӀ туш, кьвед-пуд йикъалай дежурство я чаз авайди. КӀвалахни гила садра вникать хьана, кӀвалах чир хьайилани ахьтин четин кӀвалахни туш. Ну, кӀвалах чирна кӀанзава, чирна кӀвалахна кӀанзава. Ахьтин ам авай туш чӀехибурун патай. Ахпа герек хьайи кӀвалах затӀ хьана хьайитӀа, ихьтин прибор затӀни лагьайла сразу гьана ам ийизвайди, чаз куьмек гузвайди я. КӀвалах чир хьун патахъай гъавурда кьун туш, са ам хьана хьайитӀа, зенг авурла сразу гьана работницаяр авайди гъавурда авай хъсан специалистар. Куьмек гузвайди, а вопросдин патахъай гзаф амазвайди чаз. Куьстанци ихьтин, ну, куьне ихтилат кутуна, герек шейэралди таъмин яни, гьикӀ я? Чи площадкадихъ галаз амазвайди и компьютер, гьана бокс авайди я, гьа приборар вири гилигнавайди идахъ. Гьа и ада компьютерда гьана чаз вири къалурзавайди. Вручную авай туш, через это, ана, боксдал инал атана, ина амазвайди. И куь къуллугъ ихьтин кьетӀен къуллугъ я ман, инал чна лагьайвал, примерно, муаллимар гьазурдай чкаяр чизва. И куь хиле работникар гьазурдай, кӀелдай чкаяр, кьилди авани тахьайтӀа, маса чка кӀелай касди институт, университет, гьикӀ ихьтин кьил къуллугъ авани кӀелдай чка? Чи Дагъустанда авач, Санкт-Петербургда ава, гьана специалистар, гьана и рекьяй кӀелзавайбур гьана авайди, и чи Дагъустанда авач и рекьяй кӀелзавай ама. Квез ихьтин ам авазва, делил, ина районда кӀелзавай жегьилар гьана авани, я кӀелайбур авани, чидани квез ихьтин кӀвалах? Ваъ, заз акӀ чидач, чи гила атӀа ана Махачкъалада гьана направление гана ракъурна, ам авуртӀа жезвайди гьабурувай, гила ихьтин кӀвалах кӀанзавай гьахьтин кас хьана хьайитӀа. ТахьайтӀа и кӀвалах чирун патал кьве вацра Махачкъалада обучатьзавайди чи абуру, управлениеда авайбуру. Гьана чирна ам ийизвайди кӀвалах. Гила и компьютердал хьайила чаз кӀвалах регьятзавайди я ам ийиз. Раньше вручную ийизвай тир ам ийиз. Зун тадалай кьулухъ и компьютер авайди, гьа идал кӀвалахзавайди я. И куь кӀвалах ихьтин, йисан вахтара хъуьтӀуьз къаяр жувер жезва, гатуз чими гьаваяр жезва. Гьа и йисан вахтарилай, тӀебиатдин шартӀарилай куь кӀвалах регьятвал, четинвал аслу жезвани, гьикӀ я? ХъуьтӀуьз четин я кӀвалахиз, конечно. Гатуз регьят я кӀвалахиз. Гатуз гила гьамиша амзайла, хъуьтӀуьз гила жив хьайила, ам хьайила, измеритьна, алцумна кӀанзава. Ахпа и чи абур авайди я. ХъуьтӀуьз са тӀимил четин я, ихьтин погода хьайила кӀвалахиз. КӀвалах гзаф жезва ман. Гьахьтин ам авайди. Снегосъёмкаяр гьабурни ийизвайди я муькуь агротехникади, чизвайди вичин кӀвалах адаз. Ам ийизвайди. Куь гьавайрин рекьяй кӀвалахзавай инсан пешекар я. Ну, гьаваяр дегишвал ава ман, виликдай хьтин къалин живер жедай тир, гила хьтин живер амач. Гьабур гьакӀ лагьайла, гила гьана чалай аслу туш кьван, гила гьана дегиш хьанва, са шумуд йисар гьакӀ дегиш хьанва. Вичи чкадай дегиш хьанвайди. Чалай аслу туш ама. Чна гила гьана гила гьикӀ гьава хьайитӀа, гьа ам гузвайди. И куь станциядинни и райондин администрациядин кардик квай гражданский оборона ва кьетӀен гьаларин отдел. Гьабурухъ алакъа гьикӀ я куь? Зун гьана комиссиядин член, КЧС-дин. Яни куь кӀвалах сад алакъада аваз кӀвалах, маса, сад садаз ам я зенг ийиз, гьа и адани, ада, МЧС-да чӀехидани, инра ам хьайила, ихьтин гар затӀ хьайила, зенг ийиз, адан санал ам ийизвай чна куьмекдалди. Справка затӀ кӀан хьайила гьабуруз ам ийизва. Заз герек хьайила зун подходить жезва. И райондин руководстводин патай гьикӀ я квез фикир, куьмек авани? Гьабурун патайни ава, чпик жедай куьмек гьабуру гузва, мама, тежедай куьмек гьикӀ гуда кьван абуру, гузвайди, внимание гуда, фейила са шей попроситьна хьайитӀа, гъавурда туна аманида, ахьтин ам авай туш гьабурун патайни, ихьтин гьикӀ лугьудайди. Ам ийидай кӀвалах авач ман, нарази жедай кӀвалах авач. Виликдай куь, чаз чида хьи, куь станциядин пешекарри кӀвалахзавайди я хуьре чкайрал, зи фикирда, зун югъалмиш туш, Курхуьрел алай тир сад. Гила и чкадал кӀвалахзавайди тушни, и чкадин станция? ВацӀарал алайди чи. Алидхуьрелни алайди са кас. Ахпа и Курхуьрелни вацӀал кас алайди я. Гьабур еци ам измерятьзавайди ман. Хкаж хьайила, яд тӀимил хьайила, гьам измерятьиз гьабуру гьар йикъан ам вацра эхирда и Махачкъаладиз передаватьзавайди. Гьам квехъ галаз алакъалу я, яд тӀимил хьун, гзаф хьун, арадал вуч? Гьам и къвалар абур тахьайла, и погода ам тахьайла, кьурагьзава кьван последний йисара чи. ЦӀини гьеле чи чӀехида телевизордай рахадайла гузвай интервью, что цӀини гьакӀ жеда лагьана, осадкаяр тӀимил жеда лагьана. Гьана куь кӀвалахда квехъ ихьтин фикирди кума, алакь тавунвай ихьтин кӀвалахар авазвани квехъ ихьтин, кӀвалах хъсанарун патахъай, халкьдиз къуллугъун патахъай фикирди квай кӀвалахар ихьтин? Ну, ахьтин ам авач кьван, и погодада ам я, вахт-вахтунда гузвайди я, ахьтин ам авач. Ан Махачкъаладани гьа ам авуна, подходить хьана, са герек прибор затӀ хьайилани, чи чӀехиди ихьтин ам я, внимание гудай гьахьтин кас я. КӀвалахдин патахъай муькуь зам авайди я, Валерьевна лугьуз, Елена. Гьам муькуь абур ава чаз, начальникар авайди станцийрин гьабуру. Гьабурун любой вопрос кӀанзава, исятда зенг ийина, сразу гъавурда туна ам ийида. Гьа рекьяй кӀелна, гьа анра хтанвайбур я чеб. Чи чӀехидни почти 40 йис яна кӀвалахал алаз, гъавурда авайди чи кӀвалахни. Гьаман гзаф ихьтин, гьаман ихьтин, ам инсандин гъавурда кьадай, инсандикай хабар кьадай гьахьтин кас я гьам. Вучтин, Баркизат Рабхановна, квехъ куь кӀвалахда агалкьунар хьуй, чи халкьдихъ, инсанрихъ ихьтин михьи алахьай гьава хьуй. Чухсагъул квез, чаз.